Yeke ngolweni bethu officeini bengicela uMabaso. Umabaso utheni na? Ngicela uMabaso. Kuba imali Miss Jack mabheka what? Bana Miss Jack. Bengicela yena please aze la mntana bebelo ifone. Yemani, siyaqonda iOOTD yakho izawuba yigown uzawunxiba yona. Nginxiba igown. Hakala kubaba last time I check impahla yami le igown yami le ngoyincema noma kuphi wherever I am noma kusengcwabeni noma kusiyichuya kaPitek noma kuphi noma kusecaweni ngeyami le impahla uthenda lo imanager eCommons hayi ke tishara please afuna ukuxabana hayibo idrama andingabizwa kabuhlungu ngongathi ndasweleka bethuna hayibo miss yeke miss right wentombazana ndi right wena andikho right otherwise miss partnership it's up to you papa. Ungalingi undisokolisa Paranation enza exactly what we besitha ngayo pha endlini. Angisokolisa ke apha. Unless anzifuni yakho. Sabi phone yami saba. Khawume ngonyanyomnyam. Khawume ngonyanyomnyam. Khawume. Yima. Asikagqibe la sizela lo sokunyanyonyam. Sala ibumthethelela makazi. Benithila vele ifone yami. Ndenziwa njalo. Hayibo. Miss, yaphuma ngoku ifone. Yabona ukuParanation moyi. Ndithi lifumanisa ifoni lena ndahamba ndaye emapharini akhe abangena future abanye ngathi bangafa ngo5:30 ndafika phana inantsikeni ngathi dansi ifoni kalomntana umpandelisa ngibona ubaqam lakho whatever ndafika nansi ifoni yakhe iveze ndibona nginantsik ngepicture yakhe lisa screenini kanti uyibile ifoni nomntana wayibhabhisa wayisa kwichomeni sakhe Paranation nyacabukisa sisi nyacabukisa nina kungona umbonayo lo mfana banguye kanye lo owayiba le phone. Yanto nako mntanami ndingumakazi wakho and ndiyakuthanda Paranation. And lelo nizawuyenza ngoku Paranation idibanisele zasendlini. Makazi. Into ni papa? Ngexolo makazi. Khani iminisha wonke le wena. Ucela maxolo. Uxola ntoni? Orange. Hayi papa ikafika iwindow from orange. Ufuna uthenga ama orange lindi kuminti uzawufuna amaxolo orange papa. Paranation. Kwangapi sisithi iba ngumntana right utshintshe. Uyibela noyifuna yomntana. Uyibela noyifuna yomntana. Ubuya ntoni ifoni yomntana? Uyibela ntoni? Bethe bukade umthethelela bethe ngiqhabe sumnyeke ngiqhabe. Uyibela noyifuna yomntana. Ona mathatha. Uzawuphendula ke kum. Uzawuphendula ke Paranation. Alright betha mfana cha andiyazi ke ngokuba uzijijela nomzimba lo. Hey makamgombe Mr. Hlube azabe namaduma makamgombe so that abambise kwa yena akeba abantwana abeba jo isela betha mama betha Antoni uyibela ntoni twika makazi twika Antoni akalo manje umdibanisa uyibela ntoni bethunani uyibela simdibanisa nendoda makazi sisumoya uzawuphendula ke Paranation. nedonga kaloku uzamenza ngefuna okosi yamadinga ebethunani Miss sungana nix miss ngiyacela sungana nix betha gadalala manje kulo mfana betha gadalala tishara hlala apha ngiyangena kuwe mina uyibela noyifoni yomntana yilo uyenzayo Paranation into uyenzayo cabahla ukuphatha ngiyuphakamisa umanasi into uyenzayo baxesha uzombulela kalomgogo uzombulela phambi kwethu futhi hayi sisi akanigqibezela endlini nothi sisi ngiyacela makazi sisi khawuyeke ngoku ubuye ntoni ifoni yomntana khawuzama unqanda uyibeka ntoni sukububukele Mr. Hluphi hayi ndizamnqanda ndithini ngoku Mr. Jack ufuna umakazi aphumele kumo hayi sisi Miss akho mntu uzonqanda apha miss anditsho lona umakazi wakhe ukhupha kwasisikolo umxotheni bona nomama nethini ngaye ndigqibela ngumsebenzi akhonto sizobe siyibone thina sisi kaniqeqesha abantwana kakuhle bheke emakhaya njengoba besixake ezikolweni nje anibekile miss bona nomama nethini ngaye miss bona nomama nethini ngaye akhonto sizobe siyibone thina sisi kaniqeqesha abantwana kakuhle bheke emakhaya because xa sibabetha apha bedumba ndizawusibambisa ndizawusiphelelisa ngemisebenzi khawuye eklasini wena ayifumana ngefowuni ngokuhlelela into nami